makosana ntchito zabwino zimene amagwira a Joe Mosman amene ni meya wa mzinda wa Blantyre, zomwe ambiri titha kuchitira umboni kuti a Joe Mosman amaoneka akutipula kwambiri pa ground. Nthawi zambiri ndikuti ndi anyamata kufukula ma drainage, kusesa ngati kuli ma maintenances amakhala pa ground limodzi kuthamanga ndi anyamata kumeneko, zomwenso akazembe amayiko komanso mabungwe osiyanasiyana kuphatikiza panepo business community imakhala ikuchitira umboni pa ntchito zimenezi, makamaka pamene amapita kukalimbikitsa a Joe Mosman ndi kuwathandizanso mwina pa zinthu zina ndi zina zofunikira kuti ntchito yawo iyende bwino kumene ku Blantyre. Ntchito zimenezi zikuoneka kuti mtsogoleri wa dziko apita muthalika nawonso amakhala akuona kuti a Joe Mosman akutivula ndithu pa ground. Ndiye paja padakali panopa apita muthalika ali chigawo chomwechi chakummwera ndikuti ali kusanjika mu mzinda umene wa Blantyre. Basi notu leroli apita muthalika anangotuma uthenga kuwuzatu anyamata awo kuti kamuzeni Joe Mosman ndikumane naye ndikambire naye ziwiri zitatu kwinako ndikuti ndimulimbikitse makamaka pamene akuoneka kuti akutukula komanso kupititsa patsogolo utsogoleri wanga. Ndiye a Joe Mosman anapita kukakumana ndi apita muthalika. Tate tinkonako ka footage kamene kanangoonetsa chabe akusazikana zokambirana zimenezo zikuoneka kuti zinachitika ndithudi. Kenakono tipiteni nkhani kuti muitsate bwinobwino. Thank you, Mr. Mayor. Thanks, Mr. Ahmed. Thank you. Yeah. Thank you, ADG. Chabwino taona mene malawirana pamenepo apita muthalika ndikutino akupita kumakagwira ntchito zawo, ndikuti a Joe Mosman akunyamuka ulendonso kumakagwira ntchito zawo kuchokato kusanjika kumeneko mu mzinda wa Blantyre. Posatira zimenezi ndikuti apita muthalika analemba pa tsamba la mchezo la Facebook anakhuzana ndi mkumano umene anali nawo ndi a Joe Mosman. Ndi mutenga umene wapita muthalika akunena zona kuti akambirana ndi a Joe Mosman mmene angayendesere ma local councils. Ndiye paja ambiri tikudziwa kale kuti a Joe Mosman ni meya wa mzinda wa Blantyre komanso kuphatikiza pamenepo ndikutino ndi wamkulu kapena kuti ni mtsogoleri wa bungwe la makhansala kuno ku Malawi, kapena kunena kuti Malawi Local Government Association mwachidule amangoti MALGA. Ndi apita muthalika akunena zona kuti pamkumano umenewo amvana nkhani khuzana ndi mmene angathe kubwezeresera kuoneka bwino kwa mizinda ya ku Malawi yomweno panopa mizinda imeneyi ndiyoti inapoyira. Ambiri tikudziwa bwinobwino mmene mizinda ikuonekera makamaka kumbali ya misewu ya mizinda imeneyi. Ndi mukudziwa kale makapa ya kongresi zimene ankachitaso nthawi imeneja za misewu ing'onoing'ono samakhala zochidwi koma pizoti misewu yambiri inawonongeka, ngakhale ku Lilongwe kumene misewu yambiri yozungulira inawonongeka. Tikapitanso mu Mzuzu chimodzimodzi misewu yambiri ndiyoti inapoyirapoyira, chimodzimodzinso ku Blantyre yambiri ndiyakutino ili ndi ma potholes okhaokha kumachita kukwirira ndi dothi misewu yatala imeneyo. Ndi apita muthalika anatchulaponso nkhani yokhuzana ndi CDF kapena akunena zona kuti Constituency Development Fund yomweno padakali panopa ili pa 5 billion Malawi kwacha. Paja tikutsatira bwino kuti 5 billion yabwera after ndikuti apita muthalika atawonjezera ndalama imeneyi mu financial year imeneyi ya 2026-2027. Of course announcement imeneyi inabwera mbuyo mosemu nthawi imene ankapanga kampeni panopa ndikuti anangokwaniritsa ndalama imeneyo. Kukwezedwa kumeneko inakwezedwa ndikuti after kuchokera pa 200 million yomwe inaliko mu financial year ya 2024-2025. Ndi akuti pa zokambirana zimenezo amakambirana nkhani yokhuzana ndi ndalama imeneyo 5 billion imene ingathandizire nkhani zina zokhuzana ndi ukhondo m'mizinda menemo kuti kukhale kosinthika makamaka nkhaniso yokhuzana ndi ukhondo samapeze kuti zinyalala zingopezeka pena paliponse. Panja posachedwa pa mtsogoleri wa dziko apita muthalika nazalamula kunena zona kuti khale ndondomeko kuti ino kuzikhalako ukhondo ndipo posatira kulamula kumene kuti inona kuti posachedwa paso kumakhala kuperekedwa galimoto mizinda ingapo. Mwambo umene unachitika ku Lilongwe kumeneko kumene tinazona nduna ya zaumoyo komanso ya local council Ben Pili amene amalandira galimoto zimene zimanyamula zinyalala kuchokera ku Global Fund ati njira imodzi yothandizira kuti ukhondo ukhale kupitirira mizinda yathu ku Malawi. Ndeto apita muthalika kuti sizokhazo anaonekeranso a Joe Mosman nkhani yokhuzana ndi ndalama zimene za CDF kuti zikafika aonesese kuti ndalama zimene zosathandizira kumanga msewu umene unachoka mpaka meza mu mzinda umene wa Blantyre mpaka nano kafika kuchileka. Paja amene ndanena kale kuti misewu yambiri inawonongeka kwambiri kuphatikizaponso msewu umenewo zoti umapita
kupita ku airport zosadziwika sonse unaonongeka osati masewera kuchitira lukha ngati lubawo motero munthu umati ukasika ndege kuchiteka komano ukangotulukano mu msewu kuona mmene ulili msewu ngati unali okhuta mmene umasika ndege mmene pomwe akafika pakameza ndelo amba kufuna chakudya njala yakuwawa kwambiri afuta ndekuti mahampo akumvetsa njala osati masewera nde anapitiriza kufotokozera kunazo kuti usogoleri wapita muthalika akuti ndozipereka kuti achite chitukuko ndi chifukwa chake anakweza ndamene ya CDF kuchoka pa 200 miliyoni kufika pa 5 biliyoni malawi kwacha nde akuti afuna chitukuko chimenechi chifikire constituency ina iliyonse ku Malawi nde tikudziwa kale kuti nkhani khuza ndi 5 biliyoni ya CDF ndimene inavutanso ku parliament mbuyomo after ndekuti atalengeza apita muthalika nkhani khuzana ndi 5 biliyoni imeneyo ku parliament aphungu sanachedwe nayo paja amatha kusemphana nkhani zina ndi zina komano nkhani khuzana ndi CDF yokhayi atangomva za figa imeneyo onsetu anagwirizana ndetu paja kunabuka battle ya CDF imene ma MP amakhala akuvutavuta nkhani yake kuti azipanga manage CDF ndetu after ufinyana nkhwiko ndi local authority ndi pamene unapeza zoti nkhani imeneyo paja inadzapita kubwalo la milandu kumeneno ku high court anayipanga seti kuti majaji atatu akale ngati constitutional court kumeneno akapereke chigamulo pa nkhani imeneyi ndi after kuunikira kubwalo la milandu pa 26 May chaka chimenechi cha 2025 ndi kumeneno constitutional court yo inkalamula kunazona kuti CDF zipanga manage ndi kuti ndi a local council authority MP ndi kuti azingoyimvera fungo zimene amaumawo amene asizinakondolese ndi mujamu ku parliament amayiphushaso kuti nkhani imeneyi ikhale kupitirira kumeneno anazavotera zonena kuti CDF ndi kuti azipanga manage ndiwo amaumawo amenewa nde chifukwa nkaziwa kale kuti kuli zonoona kumeneko posati kugwirizana kumeneko ndi kuti bill imeneyi paja amene akusainira mtsogoleri wa dziko itapita kwapita muthalika kumene kuja anazindikira kuti patha kupezeka amaumawo enake amene azikaseweresa ndalama zimenezo momoteni misonkho ya Malawi itumikire Malawi igwire ntchito zofunikira kuthandizira miyoyo ya Malawi kutukula madera apita muthalika sanasaine bill imeneyo zomwe zimaoneka kuti zinakwiyisa ena mwa aphungu ku nyumba ya malamulo ndipo nkhani imeneyo inakhala kuzungulira kumeneko komano poyibweza paja nkazafotokoza kuti nazona kuti imafunikira ma guidelines othandizira kuti ndalama zimenezo zigwira ntchito pazikhalanso kalondolondo bwinobwino mmene zagwirira ntchito kumeneko ndeyo paja mu late November 2025 ndi pamene aphungu a nyumba ya malamulo anagwirizana nkhani khuzana ndi bill imeneyo kuti ipite kwa mtsogoleri wa dziko akayisaine apita muthalika after kuibweza kuti ipitenso ku parliament kayipangire ma guidelines ndi zina zotero kusogozedwa ndi kuti ndi akuluakulu ena boma ngati mwanamveka komanso Charles Muhango tinana kuti kumene ku parliament anayikambirana ndipo zinatheka zikuona kuti ma guidelines amenewo anayipasa andi pa 15 April chaka chimene cha 2026 ndi pamene aboma amapanga release ma guidelines amenewo kuti normal reforms ayambe kugwira ntchito andi china chonse ndi kuti chatheka bwinobwino moti aphungu achitukuko aoneka pamenepa tambwalinso akhala akuoneka pamenepa akhala aphungu athu waku area 23 kulilongoko madolo akhala kumaka kwambiri kumeneko kuonesesa kuti wakwanirisa zimene akuyenera kuchita ndi CDF imeneyi ayi mmenemoni mmene nkhani zake zikuyendera kutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti apita muthalika anayitanisatu a Jomo Osman kusanjika mu mzinda wa Blantyre kumeneto amalimbikisa makamaka nkhani zokhuzana ndi ntchito zabwino zimene a Jomo Osman amakhala kuthamanga mu mzinda umene wa Blantyre komwenso akambirana nkhani yokhuzana ndi CDF mmene ingagwirire ntchito makamaka pa nkhani za sanitation komanso kuthandizira zitukuko za matawuni makamaka kumbali ya misewu ndi zina zotero m'mizinda ya ku Malawi ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu lero panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndipo zitha kufikirani mosavuta.